Цу муха дийча, вай динехь хьадеана долу билггал и хӀуманаш, то есть къемат ден билгалонаш ю-кх уьш, Даджали, Яъжуж-Маъжужи, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сифаташ ма дийциний, и тӀе сифаташ дийцина, уьш адамаш хилар дийцина, и Даджал адам ду, Яъжуж-Маъжуж адам ду. Цхьа шеко яц цу тӀехь, хӀунда аьлча хӀокху деана хьадисаш ду. Къемат дийнахь хир долу адамийн эр долу дешнаш дийцина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан тӀаьхьенах, 1000 юкъера 999 жоьжахати чу гӀур ву аьлла, аьлча Адамо хеттича, и 999 оцу Яъжужа, Маъжужа хир ву аьлла. Иза ша адам ду иза. Адам ду иза, то есть я чудовищаш яц уьш, я кхин хӀуманаш яц уьш, жинаш дац уьш, я драконаш яц уьш, динозавраш яц уьш, представлять дан мега уьш тайп-тайпана нах. Амма и харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Бух боцуш харц тафсираш дан йиш йолуш дац. Даджал хьокъехь иза ду. Даджал адам ду. Ткъа иза дуьнен чохь волуш ву, иза шен хан-зама тӀекхаччалц собар деш ву, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду, иза сахьабашна гина а ву, тӀаккха царна карийна а ву, дӀавихкина царнахь пещери чохь. ТӀаккха шаьш царнахьа хӀордано аракхийсинчу хенахь. Мел дерш, бух болуш вай динехь хьадисаш долуш а хилча, и хьадеана а хилча, вайна оьшуш ма дац и цхьа придуманный хӀуманаш, я дехьа-сехьа дӀасакхийсадала вайна оьшуш дац. Вайна билггала бух болуш далил хьадеана хилча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха иза, масала, харцо дин тӀе харцо кхоллар, иза цхьа цунна тафсир до бохуш, иза цхьаммо аьлла бохуш, цхьа хӀуманаш дийцар ша ду иза, амма цхьа шийгара придумывать деш, иштта хӀуманаш дуьйцуш хилча, иза керстанал хила кхерам бу. Цунах ца тешар керстанал хир ду шуна. Цу хӀуманашах ца тешар дуй, масалан, иза Ӏелимаш наха Ӏакъидат дакъан юкъахь хьадалош ду, именно и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематден билгалонаш ю аьлла долу хьехина долу хӀуманаш, царах ца тешар иза керстанал хир ду.